Malɛ, malɛ. Ji̱ ŋäthä Kuɔth kɛ nɛr gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. Lɔcdan tɛth kɛ Kuoth Nhial in ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ mi walɛ. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Ɛn dämandun kɛ luaak kɔŋ. Kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cä banɛ pal. Nɛy la tɔ luaac Kuoth cak. Kɛ ŋuani diaal tin ci ka̱m kɔ. Ca ben nhiamdu kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä. Kɛ bikɛ ka̱m yiëëdu kɛ bikɛ bo̱th. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa, tɛ̈th luaac mi di̱i̱t. Dee kɔn kula tɛ̈th luaac. Kɛ cɛ kɔn nööŋ tämɛ kä ŋi̱i̱c in wäl dɔ̱kdiɛn min la guun ŋi̱i̱cä dan kɛ pɛth dhaŋ diɔ̱k dee cɛ kɔn kɛ naŋ. Tɛ̈th luaac mi di̱i̱t dee kɔn la̱r Kuäär Kuoth ɔ. Kɛ ta̱a̱ in cɛ bäth kɔn rɛy pɛth da̱ŋ diɔ̱k tin canɛ naŋ. Ɛn täämɛ ci ruɔ̱n thuɔ̱k. Wen kɔn kä ruɔ̱n mi jadid. Kä banɛ wä bä kä ŋi̱i̱c mi jadid kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k dee bi bendä. Ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi nyuuth kɔn ɣöö ta̱a̱ in ti ro̱o̱ nhial kɛnɛ ta̱a̱ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö banɛ ta̱a̱diɛn banɛ jɛ lɛ wä liŋ kɛ kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k bi bendäni. Dee kɔn kula tɛ̈th luaac kɛ guir la rialɛ kä kɛ kui̱ nɛɛni kɛ ɣöö bikɛ ruacdɛ bi kɛn liŋ. Ɛn banɛ pal kɛ duɔlan in di̱i̱t in la la̱tdɛ ma lät kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ ka̱m pual pua̱a̱ny kä bɛ kɛ moc kɛ guir. Ɛn banɛ ŋi̱i̱cni kɛn kä te banɛ kɛ liŋ kɛ ta̱a̱ in ci kɛn Sabbath School ci kɛn la̱t kɛ jɛ. Kɛn kɔn wä kä ŋi̱i̱cdan walɛ bä kɔn nyɔk kɛ tiɛm mi canɛ liŋ ni kɛ ŋi̱i̱c in wä rɛwdiɛn. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gaat Ithɛrɛl mëë cikɛ cop rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cɛ te nɛy ti ci kɛn kɛ jek rɛy wec. Kɛ nɛy tɔ̱ ci riɛk kä kɛ, kɛ ɣöö cikɛ ro̱o̱ mat kɛ kɛ, kɛ ɣöö cikɛ wi̱i̱ amäthnikiɛn. Duundɛ ɣöö ci riɛk gui̱a̱ ɣöö cikɛ wä kuäär kä kɛ, cikɛ Kuoth Nhial ci kɛn a päl, cikɛ ci wä pal ni kuth mɛnkiɛn. Nɔmɔ ci Kuoth Nhial lɔcdɛ jiääk, kɛ ɣöö cikɛ ci kɛn a päl, cikɛ wä pal ni kuth kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ lo̱k Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn kɔn a dee pal ɔ. Thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn mi dee kɔn mat thi̱n, mi dee kɔn ŋa̱c, mi dee kɔn tit. Ɛn ni Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kärɔa, jɛn dee kɔn pal. Nɔmɔ pɛrɛ kɛ ta̱a̱dan bä. Kɛ kɔn bä, kɛ kɔn jiɛn kä Kuoth. Kɛ bi wä la̱t ni min gɔaa in tuɔm rɔɔdɛ kä ji̱. Ɛ ci ma mi gɔaa in lätdi kä Kuoth. Ci Kuoth ɛ läth nhiam kɛ ɣöö jɛn dee i̱ pal. A go̱o̱r ni ɣöö bi la̱t ni lätku bi Kuoth kulɛ ba̱ny jɔk. Kä gɔaa ni ɣöö Kuoth, gɔaa ni ɣöö dee kɔn la̱t nhiam. Jɛn diaal nhiam kä kɔn. Dee kɔn ŋɔaani diaal kɔ̱kiɛn. Dee kɔn kulɛ la̱t. Nɔmɔ jɛn ëë cä tuɔɔk ni kä gaat Ithɛrɛl. Kä jɛn ëë ca nööŋ bä kä kuën Tholomon kɛ män ti ŋuan. Kɛ ɣöö mëë cɛ män cɛ kɛ kuɛn, cɛ wä kuɛn kɛ män juri. Cɛ jiɛn kä pal Kuɔth ëë tëë thi̱n, cɛ wä pal ni kuth mɛ̈ɛ̈nkɛ. Jɛn ni canɛ liŋ ni rɛy juɔkä mëë cɛ wä. Ɛn walɛ banɛ ruac kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ lar i̱ latdɛ lɔr. Latdɛ lɔr ɛmɛ, dee ni jɛ kulɛ guic ɛn ɣöö latdɛ lɔr, lat mi lɔr mi thilɛ mi yiɛɛni rɛydɛ. Mi ca ka̱mi la ɣöö lɔr ɛ thilɛ mi tɔ̱diɛn mi te thi̱n. Gaat Ithɛrɛl cakɛ ka̱m lat mi lɔr. Kuoth cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ mɛk. Jɛn mɛk ɛmɔ ni ɣöö ba do̱r kä jɛ. I̱ bi la̱t ɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in guɔ̱ɔ̱mɛ. Jɛn rial lɛ kä mɔ ɛ la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mɔ kɔn rɛy Baibol tëëkɛ cök ti ca ŋun ko̱o̱dɛ kɔn kɛ kuɛn. Kɛ Nyuak lɛn 4 ciökä 7 bäth 6 kɛn 7. Kɛ Nyuak ciök 10 bäth 15. Kɛ Nyuak ciök 14 bäth 2. Kɛ Jacua ciök 24 bäth 16 wanɛ kä 22. Banɛ kuɛn kä Jacua. Jɛn inɛ. Ɛn wanɔ cu naath ɛ loc i̱ ɛ gɔɔpɛ. Ɛn ɣöö dee kɛ Kuoth Nhial pal, a dee kɛ wä la̱t ni lät kunh kɔ̱kiɛn. Bäth 17. Kɛ ɣöö jɛn Kuothda ni Kuoth Nhial ɛn ni no̱o̱ŋ kɔ kɛ gua̱n ni kɔ kɛɛl ni ro̱o̱l Ijip ni duël yieenä. Kɛ jɛn ni lɛlɛ diaal tëë buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhiamda. Kä cu kɔ gaŋ rɛy jala kɛɛliw kɛ rɛy nɛɛni diaal tëë cakɛ rit kɛ rɛydiɛn. Kä bäth 18. Kä cuɛ do̱r diaal juɔc a nɛn kɔ ni kɛn ji̱th Amɔ tëë caŋ kɛ ni wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn bakɔ la̱t ni lät Kuɔth Nhial kɛ ɣöö ɛ Kuoth a jɛn. Bäth 19. Min te ni jɛn thi̱n cu Jacua kɛ jiök i̱, yɛn cia Kuoth Nhial, cia Kuoth Nhial dee luäŋ kɛ lätdikä. Kɛ la̱t kä min ɛ Kuoth mi buɔy kä ɛ gua̱n tëëlä. Cɛ ciɛŋkun tin jiäk bi päl yɛ kɛn diaal amäni dueerkun. Bäth 22. Mi wi̱i̱ a Kuoth Nhial wä päl, bia pal ni kuth juri bɛ rɔ cu luɔ̱c yɛ. Kä bɛ yɛ moc ŋua̱r kä bɛ yɛ cu nuɔr. A ca yɛ ku thuŋ lät kä gɔɔy kɛ nhiam. 21. Kä cukɛ Jacua jiök i̱, kɔn bakɔ dhil pal ni Kuoth Nhial. 22. Ɛ jɛn cu Jacua kɛ ku jiök i̱, yɛn lapɛ ni̱i̱n, lapɛ ni̱i̱n kɛ rɛydun ɛn ɣöö cia Kuoth Nhial mɛk kä bia lät ni jɛ, bia lät ni jɛ kä. Kä cukɛ wee i̱, ɣɔ̱ɔ̱n kɔn lapkɛ ni̱i̱n. Amin. Ruac ɛmɛ kɛɛliw jɛ ruac i̱ lat Jacua kɛ gaat Ithɛrɛl. Gaat Ithɛrɛl lar ɛn ɣöö a gɔɔpɛ ɛn ɣöö dee kɛ Kuoth Nhial päl, dee kɛ wä la̱t ni lät kuoth kɔ̱kiɛn. Kɛn lat jɔc ɛn ɣöö ci kɛn Kuoth dhɔ̱diɛn ci kɛn dee wä pal. Dee kɛ wä, dee kɛ pal ni Kuoth Nhial. Ëë no̱o̱ŋkɛ raan ëë jɛɛlkɛ mi no̱o̱ŋkɛ raan kä Ijip duël yieenä. Ɛ jɛn Kuoth in dee kɛn pal. Kɛ cɛ kɛ gaŋ kɛ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m diaal rɛy jaliɛn. Ëë tekɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛ rɛy ko̱o̱ri diaal ëë tekɛ thi̱n. Ram mi gaŋkɛ, ram mi nyieeny kɛ döör ëë juɔc döör nhiamdiɛn. Ɛ jɛn Kuoth Nhial. Kɛn lar jɔc ɛn ɣöö a gɔɔpɛ thilɛ Kuoth dhɔ̱diɛn mi bakɛ pal. Duundɛ ɣöö Jacua ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn gaat Ithɛrɛl lɛ kɛn ɛ jiɛn kä min ci kɛn ɛ lar. Lɛ kɛn ɛ jiɛn kä Kuoth bikɛ wä kä kuthkiɛn kɔ̱kiɛn. Bikɛ wä kä kuth gueyni kiɛ bikɛ wä kä kuth juri. Ŋäc a cua ruac ɛmɔ. Ɛn ɣöö ruac ɛn ci kɛn ɛ mat ɛn ɣöö bi kɛn ɛ lat. Ci kɛn ɛ ŋuɔth thi̱n. Lɛ kɛn ɛ jiɛn bikɛ wä lät ni lätkiɛn. Nɛmɔ mi nyuuth ɣöö ciaŋ raan kä tëëkä kɛ kɛ gaat Ithɛrɛl. Kɔ ci kɛn ɛ guic ni Kuoth. Ɛ cäŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö lät diaal ti mi buɔ̱ɔ̱m lät kä Kuoth. Ɛ Kuoth gaŋ ɛmɔ. Ɛ Kuoth jɛɛr kä mɔ. Ɛ Kuoth käŋ wä mun ɔ. Lɛ kɛn ɛ ŋot bä kɛ wä kɛ lät ni lätkiɛn. Ɛ ciaŋ raan kä mɔ. Lɛ kɛn a nyuɔth rɛy lätni. Mäni kɔn bä ciaŋ ɛmɔ. Lɛ kɔn a nyuɔth nɛmɛ rɛy wa. La ciaŋ raan kä la nyuuthi. Ɛ cäŋ i̱ jɛ i̱ tëk ti nɛmɛ kɛɛliw ti rɔ Kuɔth. Kuoth lät ɛmɔ ŋotdɛ kɛ min lät i̱ ciaŋ raan kä. Kä nyɔk cio̱k 7 bɛth 6 kɛnɛ 7. Ɛ jɛn inɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ Kuɔth Nhial Kuothdun ti cɛ lɛy kɛ bi yɛn ɛ nɛɛkɛ ti cɛ mɛk rɛy nɛɛni diaal tin cäŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci ŋuandun kä naath ɛnɔ cu Kuoth Nhial nhökdä ka̱m yɛ mɔ. Kua kɛn yɛn nɛy tin kui̱ ni kɛn. Amin. Kuoth cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ mɛk. A jɛn cɛ Kuoth lar ɣöö kɛ yɛn nɛɛkä ti cä mɛk. Kɛ ɣöö cɛ Kuoth kɔn mɛk. Bi kɔn lätni jɛ kä ɛ lɔr. Kuoth go̱o̱r ɣöö dee lätdä kɛ lɔr a thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee mat thi̱n. Jɛn Kuoth gaat Ithɛrɛl jiök kɛ jɛ mɔ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti cä mɛk. Kɛ ɣöö bi yɛn lätni jɛ kä ɛ lɔr kiɛ thil dual. Ɣöö kɛn gaat Ithɛrɛl bikɛ dhil luaar kä min ca ka̱m kä Kuoth bi kɛn a la̱t. Duundɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn a lo̱k kä dee kɛ Kuoth nhɔk. Kuoth ɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kɛ yɛn döör in kui̱ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö cɛ yɛ cɔl kɛ ɣöö bi yɛn ɛ nɛn kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth cɔl ɛ gaat Ithɛrɛl kɛ ɣöö bi kɛn ɛ nɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ gɔɔydun kä ciɛ ŋuandun. Kuoth kɛ jiök kä ciɛ gɔɔydun kä ciɛ ŋuandun min ŋun Kuoth tëkɛ mɔ kɛ jɛ. Ɣöö Kuoth cɛ rialikä ɣöö bɛ gaat Ithɛrɛl bɛ kɛ mɛk. Kɛn tekɛ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn a lar i̱ ci nɛy mek ɛmɔ, ci nɛy ɛ go̱r. Ɣöö Kuoth cɛ na puɔth kɛ buɔ̱m kiɛ cɛ na kɛp kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö guɔ̱ɔ̱rɛ ɣä. Ɛ mek ji̱n mek ɔ kɛ mɛn ci Kuoth ɛ lät kä ji̱ kɛ gɔɔy ɛn ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thi. Kɛ kuac lɔaacdɛ mɛn cɛ nyuɔ̱thi. Kɛ päl dueer in nhɔk Kuɔth ɛn cɛ ka̱mi. I̱ cu mɛk. Nɛmɛ ciɛ kuk kä ciɛ buɔ̱m ɛn ɣöö banɛ Kuoth banɛ jɛ mɛk kiɛ banɛ te rɛydɛ lɔr. Ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ lo̱k. Ce̱tkɛ mëë ti gaat Ithɛrɛl tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn lar ci nɛy i̱ go̱r. Duundɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ nhök kɛ ɣöö bɛ la̱tdɛ bɛ la̱t. Kɛ ɣöö bɛ la̱tdɛ bɛ la̱t cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ mɛk kɛ Kɛ bikɛ la̱t ɛ bi kɛn ɛ la̱t. Kɛ bi kɛn ɛ la̱t. Kuoth kɛ nhök kɛ bɛ la̱t ɛ bɛ la̱t. Ɛ lɔr ɛ thil dual. Kɛ la̱t Kuɔth go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ la̱t kɛ luth kiɛ kɛ guir. Mi ci kɔn la̱t kɛ guir kɛ ci kɔn la̱t kɛ luth. Kɛ cu jɔɔc ni ɣöö ŋäc kɔn mi lät Kuoth. Kä thilɛ kɔn guir kä thilɛ kɔn luth rɛy Kuothkä rɛy duɔlkä. Kɛ jɔɔc ni ɣöö kui̱ kɔn mi lät kɔn. Ti kɔn pal Kuoth in thuɔ̱k. Tum kɔn ni ŋäcdan kä ciaŋdan. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ Kuoth banɛ jɛ dhil pal kɛ guir. Kä banɛ jɛ pal lɔr. A thilɛ mi mat kɔn thi̱n. Ci Jacua bä cɛ riet ti ci Muthɛ kɛ lath cɛ kɛ tim. Kä Ɣöth gan ruel cio̱kä 19 bäth 8. Ti ruac mi ci Muthɛ jɛ lat ni. Ɛ jɛn ɛnɛ. Cu nɛy diaal ɛ loc kɛɛl i̱ ti diaal tin ci Kuoth Nhial kɛ la̱t ji̱. Bakɛ la̱t kä jɛ. Kä cu Muthɛ thok luɔc Kuoth Nhial kɛ min ci naath ɛ la̱r. Jɛ ruac Muthɛ ni kɛ gaat Ithɛrɛl. Ɣöö ci kɛn lar ɛ bakɛ tin diaal in ci Kuoth kɛ la̱t kä ji̱. Bakɛ dhil la̱t kä ji̱, bakɛ dhil la̱t. Muthɛ cu loc kä Kuoth. Kɛ ɣöö cɛ luɔc ruac in ca mat ɛ gaat Ithɛrɛl. Ni rɛ wä rɛ bä kä ciök 24 bäth 3. Dee ŋuɔ̱t bä wi̱i̱ ɛ kuɔn. Nɛmɛ jɛ ruac i̱ ci Jacua wä tiɛm kɛ ruac i̱ ci gaat Ithɛrɛl wä lat. Kɛ ɣöö ci Muthɛ cɛ ruac kɛ gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö cɛ kɛ jiök ɣöö rɛy tëëkädun go̱o̱r ɣöö bia Kuoth bia dhil lät kä. Riet ɛmɔ kɛn diaal ɛ ɣöö loc bä ɛ gɔɔpɛ thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn i̱ bi nɛy ɛ lät kä. Nɛmɔ mëë ci gaat Ithɛrɛl lat kɛn lat ni kä Muthɛ ni ɣöö ɛ gɔɔpɛ thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn i̱ bi nɛy ɛ lät kä. Bakɛ dhil la̱t ni duŋ Kuɔth Nhial. Ɣöö gaat Ithɛrɛl kɛnɛ go̱o̱r in ɣöö tekɛ Kuoth Nhial kiɛ tekɛ Kuoth lät kä puc. Duŋni ɣöö kɛn ci kɛn Kuoth pa̱r wec. Ci kɛn Kuoth a pa̱r wec rɛy lätnikiɛn. Nɔmɔ kɛɛliw ŋäc Jacua ɛn ɣöö ci kɛn thuɔ̱k ɛn ci kɛn a lar. Ci kɛn a ŋot guur kɛnɛ. Kɛ ci Kuoth ŋot rɛydiɛn. Kɛ ti ciaŋ raanä ti rɛydiɛn. Nɔmɔ jɛ ruac i̱ lat Jacua. Jacua jɛ ruac bä kɛ ɣöö päl dueer in nhɔk Kuoth ɣöö ba nyuɔth. Kuoth cɛ puɔ̱thdä cɛ ka̱m nɛy diaal. Cɛ puɔ̱thdä cɛ ka̱m nɛy diaal. Nɛmɛ ti̱mɛ kɔn ɣöö ci Jacua cɛ guɔ̱k ɛn ɣöö kä ɣöö bi raan la̱t ni Kuoth ikä ɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Ɣöö ji̱n bi la̱t ni Kuoth ikä ciɛ mi tɔt, ɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t. Ɣöö jɛn do̱r kɛɛliw bɛ gɛr kɛ nyuuth Kuɔth. Ɛ ɣöö bi gaat Ithɛrɛl bä bi kɛn la̱t Kuɔth, bi kɛn a dhil car. Ɛ ci ma kuk. Kä ca bi tol i̱ jɛ wi̱i̱diɛn. Ɛ bööth kiɛ jɛn Jacua. Bi gaat Ithɛrɛl ɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ci naath Kuoth dee luäŋ kɛ lätdä kɛ buɔ̱mdiɛn kärɔ̱. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ci gaat Ithɛrɛl, ci Jacua tiɛm gaat Ithɛrɛl kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Kuoth banɛ jɛ dhil pal ɛ lɔr. Ɛ ci ma kuk. Nɛmɛ jɛn dee kɔn liŋ ɔ ɛn Kuoth a te kɛɛl kɔn. Palnɛ ba tɛth Gua̱di̱n kɛ ɣöö ci ka̱m rietku. Ce̱t Yecu kɔn di̱i̱t. Amen.